Is muise céile boma, Tá mé ach bliain de ís, agus tá mé chonaí ag Litcher Canyon. Is rálam an lú glasiacht. Riam an Litcher Canyon. Bí mu a tréna an March agus Jardine. Tá go leor a gceist leis lú glasiacht. Tá an Rob an léim ada agus caitheamh na slá. Is fearr lumsa an Rob mar is féidir lum rí go gasta. Tá mé ábalta an bua á ar ahan duine. Hiaglam rí ag am bí. Ní uam ach mó brágaí ratha agus isce. Bíonn go leor isce a dheall orm nuair bhé mé rí. Thosaí mé an lú glasiacht in éirí. Bhí mo cócathair Michael ag rí go mórtas agus nuair tháinig mé bhí sé géirí a thosaí. Is Usain Bolt an inspiráid atá agam. Ba bhaid lum a bheith cosa leis lá éigean. Tá go leor imeachtaí sa lú glasiacht. Tá go mórtas agam inniu agus tá mé agsúil go mór leis. Thaig lum mó farsanseacht a hispáint fríd an spórt. Ligean siad dú a bheith cruthaíach. Is muise céile agus cruthaíonn.